Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabuo kito kabuo, kabuo mambali randang. Basuo kito basuo, basuo di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, sanak, seperti biasonyo, tentunyo di siang ko Malin akan mangawankan dunsanak-dunsanak atau pemirsa Padang TV atau seluruh fan Kucindan Minang di mano pun sajo barado kini, dari kini ko sampai jam 3 beko. Ha, beko bisa balagu, bisa bacurito, bisa pulo mangecek jo narasumber awak. Karena di studio Malin kini ko ado duo narasumber yang masih mudo, yang umur baru 10 tahun. Jadi 10 tahun umur. Lah ado pulo di studio kini ko, tentunyo ado Mizan. Salamaik siang, Mizan. Salamaik siang. Salamaik siang pulo, Uti. Iya, salamaik siang, sadoanyo. Jadi kini sanak, biasonyo Malin, penampil Malin ko biaso nan umur 70 se. Kini nan mudo-mudo nan hadir kini ko. Tu batambah sanang ati Malin ko. Baa kok ado kini narasumber awak nan mudo-mudo sanak, tentunyo batanyo pulo dulu, apo pulo tema kini ko. Tentunyo tema sanak kini ko bakucindan basamo YouTuber ya, YouTuber. YouTuber Minang. YouTubers Minang. Ya, nak YouTuber. Mano ko sabuik model ko ka panjang ni. YouTuber Minang, YouTube arti nak. YouTube, YouTuber Minang. Tapi sebelum sanak, sebelum awak Malin bincang-bincang pulo ka narasumber awak, ka batanyo pulo ka narasumber, beko bisa pulo dunsanak awak, beko ko manalepon kamari bisa pulo batanyo. Apo sabananyo dimasuakan ka YouTube tu dek anak-anak wan duo ko, kan anak-anak tu ko, anak-anak tu. Tapi sanak, bekonyo kini ko langsung pulo beko awak caliak pulo lagu nan ka diputa di siang ko. Dunsanak awak bisa beko mamintak lagu, bisa pulo batanyo ka narasumber awak nan baduo ko. Kini sebelum Malin bincang narasumber, awak caliak lagu dulu. Caliak list lagunyo dulu dah. Lah ado pulo lagunyo Pak M Sikumbang, duo lagu, Kasiah di Ambun Pagi, Dipaso Makan Umpan, Perahu Saputra, Singkarak Jadi Saksi, Awak Coki Urang Sampai, Dapit Nabila Usah Manaruah Bimbang, Dani Istano Cinto, Dion Seso Dalam Penantian, Emma Gapita, Dendang Parintang, Vera Imut, Angok Busuak, iyo bayo. Naira Ramon, Iduik di Kampuang, Ucok Sumbara, Ditikam Janji, Sri Fayola, Paneh Manganduang Hujan, Hari Parintang, Balam Pamutuih Tali. Berarti ado 13 lagu. Lagunyo siang ko lah baru-baru sanak. Ha, jadi sesuai permintaan sanak, lagunyo baru lai, ha, lah diagiah kandak ko. Nah, salam, Tuti. Uti. Uti ya, iya. Uti. Kepanjangan namonyo Uti apo tu? Uti Mahesa. Uti Mahesa. Kalau Uti Mahesa berarti anaknyo Pak Mahesa ya? Iya, betul. Anaknyo anggota dewan, Pak, Bu. Uti, kalau si Mizan nama panjang siapa? Mizan? Mizan Johar. Mizan Johar. Mizan Johar. Asli urang ma? Asli urang Solok. Solok. Kalau Uti? Uti asli urang Pasaman Barat. Ah, takut lah memang. Iko Malin caliak memang perkembangan YouTube kini ko nak ah. Banyak pulo Malin caliak kini ko, ado pulo nan lucu-lucu eh. Ado lo mangandung unsur pendidikannyo, ado pulo nan marusak ko. Nah, kini ko caliak nan marusak nak. Tapi sebelum awak nilai pulo YouTube yang ado ko, kalau dari Mizan sendiri tu mamasan YouTube ko lah sebenarnya lah bara lamo bagabung sebenarnya? Oh, untuk yang mamasan-masan video ke YouTube, ya, itu sekitar 4 sampai 5 tahun lah, sampai 5 tahun yang. Berarti lah hampir 5 tahun? Alah, lah hampir 5 tahun lah. Kalau si Uti? Kalau Uti mambueknyo dari tahun 2012, itu tu baru mambuek, tapi pas baru-baru mancubo mambuek video, gitu. Iyo, mambuek akunnyo. Nah, pas mambuek videonyo itu sekitar tahun 2014-an lah, kalau nggak salah. 2014 kali ya, ketinggalan Malin ya, nak. Masalahnyo, Malin kalau YouTube ko nak pandai ngino mambuek YouTube ko, baa pulo menampilkan wajah Malin nan rancak ko. Oh. Itu nak tahan ya kan. Kalau dari Uti itu, yang mamasang ka YouTube tu apo-apo sajo tu? Oh, kalau Uti biasonyo mambuek make up tutorial, itu tu caro-caro wak ba-make up, tapi yang sesuai dengan umur wak, karena biasonyo kini kan anak-anak remaja kini make make up tu lebih jauh lebih tua daripado bantuak aslinyo. Kesannya gitu. Lebih, iyo, lebih gaek tua. Bana gitu. Jadi dikeceknyo lah dewasa, iyo, sampai capek jadi kawin dek amak. Iyo. Wah, iyo. Tapi sebenarnyo nan apokah di dalam make up itu dimasuakan unsur-unsur Minangnyo? Misalnyo kan nak urang Minang, gadih Minang ko, kalau umurnyo sekian ko, make up-nyo model ko, sesuai dengan adat istiadat yang ado di Minangkabau atau estetika nak gitu. Oh, kalau itu sih mungkin alun yo, karena Uti berpikirnyo iko kan untuak biar lebih nasional sih, jadi biasanya bahasanya pun juga bahasa Indonesia gitu kan. Cuman ada beberapa konten yang menggunakan bahasa Minang, dan juga ada yang kayak vlog-vlog gitu ke daerah-daerah Minang seperti Bukittinggi, dan kayak pengetahuannya iko ko ado apo di siko, di daerah-daerah Minang, kayak gitu-gitu sih. Berarti arti kato Uti lah sampai pulo lah, misalnyo ka Bukittinggi, iyo, lah diundang ka situ. Alah. Lah ado maaja make up boneka, make up sabananyo. Oh, bukan maaja make up sih, itu tuh kayak misalnya jalan-jalan ke daerah-daerah Sumatera Barat gitu. Ada yang diambiak misalnya pai ka rumah tu, aponyo misalnya? Iya, misalnya kayak makanannyo yang lamak di ma, ataupun tampek-tampek wisatanyo, misalnya kayak gitu, di daerah Sumatera Barat lah gitu. Tetap mengangkat unsur Minang lah gitu. Oh, berarti di YouTube tu dimasuakan sambil memperkenalkan make up, dimasuakan itu sekali kontennyo. Iya. Oh, luar biasa. Atau harus jadi duta wisata, harus Amin, duta wisata, amin, amin. Pariwisata. Amin. Kalau dari Mizan paling caliak kini ko, Mizan. Itu yang di YouTube tu, yang Mizan masuakan tu apo-apo sih unsur-unsur itu? Itu aspirasi-aspirasi anak mudo Minang sih sabananyo. Ya, pendapat Mizan sendiri atas itu, baa budaya Minang. Budaya Minang kan dari anak mudo awak kini kan rado kurang gitu. Iya, iya. Agak kurang, jadi nio manyampaikan iko sih Minang tu gitu. Berarti arti kato di dalam YouTube tu, misalnyo kini ko perkenal, contohnyo salah satunyo apo YouTube misalnyo? Oh, membahas, yo, anak-anak mudo Minang, Minang tu harusnyo model a sih gitu. Oh, misalnyo seperti estetikanya mungkin, estetika Minang. Atau pergaulannyo mungkin, atau caro menghargai urang gaek, ndak masuk dalam situ? Masuk sih di situ, baa caro menghargai urang gaek di Minang ko, baa tutur kata, kato nan ampek tu model a gitu. Cuman lebih diulas tu lebih anak mudo gitu. Oh, iya. Jadi, dunsanak memang luar biaso. Salah surang anak mudo ko mamparatikan baa caro estetika, baa mangarati kato nan ampek. Karena kini waktu anak mudo kini banyak indak tahu jo estetika ko. Tak tantu jo urang jo dindiang, tak tantu urang ka tasingguang jo urang. Lanyau tu doh, maksud zaman. Oh, jadi itu tu yang unsur-unsur yang dimasuk dalam tu. Oh, luar biaso. Nah, itu doh sebelum awak bincang-bincang pulo, langsung baliak Mizan jo Uti. Kini wak tarimo pulo telepon nan ka masuak, mungkin ado nan ka ditanyonyo ka Mizan atau ka Uti ko mengenai YouTube. Kini ko banyak, kini ko cari YouTube-nyo nan lucu-lucu, ado pulo nan manyimpang, mungkin ko ditanyo. Silakan sanak nan ka masuak, nan ka bagabung di siang ko, nan ka bisa pulo batanyo sambia puta lagu, batanyo pulo ka narasumber wak nan baduo ko. Silakan nan ka masuak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Puta lagu ciek dah. Iyo dah, apo nenek, Nenek Neva? Boom. Yo. Oh, ndak, Nenek Imah, Nenek Imah. Galak beda. Kalau Nenek Neva galaknyo agak malenggek-lenggek, macam talua tujuah lenggek. Kalau Nenek Imah galaknyo galombang ka Pantai Padang. Nenek Imah. Ya. Ko sebelum baa Nenek Imah mamilih lagu di siang ko, ko ado cucu Nenek Imah siko hadir kaduo ko. Ado si Mizan jo si Uci. Uti, yo? Uti. Nah, Uci ko namo tetangga. Uci. Iko, Nek, tadi, kalau si Mizan ko inyo berkecimpung di dunia YouTube, YouTuber. Di dalam tu nyo memperkenalkan baa budaya Minang ka anak mudo kini, baa tahu mengenai kato nan ampek bagai kinyo. Atau ado nan ka Nenek tanyo ka anak Nenek ko, nak? Apo namo ko nan ka Nenek tanyo? Nenek ado cucu kuliah di manajemen perhotelan lulusan pariwisata. Jadi, satiok pai kuliah ko harus pakai lip. Kalau ndak pakai lip, diusia kalua. Oh, ndak pede doh, yo? Baa lo kalau mangko itu, ah. Kalau itu, Cik Nenek Imah, rancak, Sudah tu jadi, ya. Anak-anak Nenek yang pembawa pembaharuan ko, Ya. Yo berharap bana Nenek itu, ka anak-anak Nenek bakecek malin, kato nan ampek, jan sabarang dilanyau sajo gitu, ah. Misalnyo barado di tampek ma kini ko, ah. Ya. Baju e indak cocok jo tampek nan nyo adok itu doh. Tu, katuju bana dek Nenek kini ko mah, kalau ado ko aponyo, pembaharuannyo, pembawa perobah untuk anak-anak mudo awak. Pado tampek e lah bakecek tadi, indak dikapuak-kapuak lah tak parmato nampak dek anak-anak awak doh. Ya. Itu. Jadi itu nan ka tolong awak ubah itu, ah. Nek, nah itu dah, Nek, awak tanyo se ka narasumber, Cik, mungkin apo lo pandapeknyo nan sasuai Nenek kecek tadi. Baa kalau Mizan tu? Kini ko ado urang macam-macam. Ko nyo pai kama-kama harus pakai lipstik, kalau tu nak pede, kalau nak bajunyo serba ketat, yo. Oh. Baa pulo, kalau kan ado di YouTube dimasuak itu tu, nak. Baa pulo Mizan nak panampek Nenek Imah ko gitu. Oh, kalau Salam Nenek Imah lu. Oh, salam untuk Nenek Imah. Yo, salam. Jadi, itu, Nek, anak mudo kini kan kebanyakan, yo, model yang Nenek sabuikan tadi, yo, bagaya dak sesuai itu sebenarnyo kan dek gara-gara pengaruh milenial yang dari lua kini ko. Nah, kini itulah yang kami lakukan dari YouTuber Minang, baa caro bia anak-anak mudo tu kembali mode-mode urang mudo dulu gitu. Yang tutur katanyo rancak, bagayanyo pandai gitu. Itu yang lagi kami suarakan. Boleh, ya. Ah, Nek, boleh kalau dicabuik zaman now, tapi jan dalam aturan. Ya. Itu dari si Mizan, Nek. Tadi Nenek mangincau tadi pai kama-kamanyo pakai lipstik. Ah, kebetulan ko ado yang pakai apo gini. Pai kama-kama ado. Ndak kama-kama ado, Malin, Malin. Pai kuliah. Oh. Pai kuliah. Wajib pakai lipstik ko, kalau positif ko. Baru masuak se baru nyo caliak dek dosen, eh. Oh. Ah, mungkin ado nan diintai, Nek. Keluar. Nek, ado nan diintai, Nek. Antah baa lah tu, itu. Ah, kalau dari Nek, halo, Nek. Nek Imah. Awak tanyo lo pendapat dari Uci, Uci. Uci sendiri kalau ka kuliah ko harus pakai lipstik tadi ko. Oh, gitu. Sebelumnya selamat siang, Nenek. Yo, siang, Pi. Jadi, kalau menurut Uti, mungkin itu ado dengan banyaknyo perkembangan dari anak-anak zaman kini yo, gitu. Jadi, mungkin dengan menggunakan make up tuh mungkin bisa membuatnya lebih pede gitu. Padahal aslinya sih setiap wanita tuh rancak yo, kalau menurut Uti, Nek, ndak perlu pakai lipstick ge, sebenarnya rancak gitu. Cuman mungkin ado kepedean tersendirinyo dengan menggunakan make up, dengan menggunakan lipstick. Nah, maka dari itu, Uti membuat channel Uti ko, bia make up yang nyo gunakan itu buliah, cuman tetap dengan porsi umurnyo dan porsi keadaannyo tu. Kalau misalnya ka kuliah, ndak mungkin lo pakai suntiang nan gadang, pakai balenggek-lenggek, kan ndak mungkin nak, Nek. Nah, jadi dari situ lah, Nek. Bia kecekan ka cucu Nenek, acok-acok nonton video Uti deh, Nek. Namo cucunyo Imah. Ah, oke, cucu Nenek Imah. Ciek lai, Ci. Iya, Nek. Ci, nan ka disaranan ka fakultas tu, buliah nak tu nyo suruah pakai lip, tapi tolong diatur. Kalau iko model bibinyo, apo lipnyo? Kalau iko model bibinyo, apo lipnyo gitu. Ah, iyo, makonyo acok-acok nak nonton video Uti. Iyo, jadi dari situ. Baru bilang baliak, lipnyo umua urang 70 aja pakai, ya. Iyo. Ah, iyo, Nek. Ah, tu tak rancak jadi, ya, Halo, Nek Imah. Nenek Imah, halo. Kalau ado malin patang, pernah lo malin pakai lipstik ka pasar, nyo tu gilo urang. Malu gilo. Halo, Nek. Ah, dek Nenek lah batanyo ka narasumber kini ko. Wak caliak lagu untuk Nenek Imah, di. Lagunyo baru sado lai kini ko. Ndak ado lagu tacanda tu lai. Ah, nan lawak ko. Nan lawak, Malin. Ah, tunggu lo, Malin caliak lo, Istano Cinto. Oh, Angok busuak ko ni lawak ko. Ari Parintang Bala Mamutuih Tali. Lagu sadiah tu. Ah, jadi. Ah, ya itulah. Pokok aja maleweh-leweh lah. Ah, dan itu tu kalau ndak maleweh, ah, nomor 8 malin pintu Nenek. Dendang Parintang. Nomor 8, Imah Gembita, lagunyo wayang. Dendang Parintang. Ya. Beko ko lagu sadiah beko kan berang lah dulu. Adilah, Nek, kini Nenek setelah manyanyi lagu, Nenek basalam-salam dulu. Yang partamo bana tu anak Nenek ko, ah. Ah, indak dapek diaka Nenek mancaliak, kalau lah duduak di muko TV ko, ah, asa nak taraso sakik cigak raso sado tu, ah. Ah, sekeluarga, semoga sehat selalu, panjang umur, murah rasaki, sukses dalam berkarir. Ya, makasih, Nek. Ah, sudah tu kepada cucu Nenek nombor duo tadi, sia namonyo? Uci dan Mizan. Uti. Uti, Uti. Dan Mizan. Ah, semoga sukses dalam berkarir. Amin, makasih, Nek. Panjang umur, murah rasaki. Ah, sudah tu, kawan-kawan Malin presenter ndak Nenek sabuik laki-laki padusi doh. Ya. Nenek agiah salam istimewa. Ya. Sudah tu ketua awak di Lapai, Ibu In, Ibu Ida, Ibu Adek, Ibu Zul, Amsterdam. Ah, sudah tu nan di Balimbiang tu sia, apo, Malin? Ba, Nek. Mama yang di Balimbiang, Mama Ica. Mama Ita, sudah tu Ibu Ida Anak Aia, Putra Sikumbang, sudah tu AA Sikumbang nan alun pulang dari Makkah. Ya. Nenek Naifa, Wak salami sado, Nek. Mayar. Ida Iko Koto, Bu Mai, kalau nan lai manonton ari kini ko, Jadi. Nenek agiah salam sayang ka sado alah, eh. Salam muah sado, eh. Tarimo kasih, tarimo kasih banyak yo, Malin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu penelpon yang pertamo yang acok kalau masuak ka pandapek-pandapek itu batua sudah. Nyo salah surang bundo kanduang. Oh. Ado sanak, sabalum wak lanjuik pulo basamo narasumber wak nan baduo ko, Mizan jo Uti.